السلام عليكم ومرحبا بكم في قناتنا فرصة للنجاح. Bienvenue à notre chaîne Opportunité pour réussir. من أجل دعمنا المرجو الضغط على زر إعجاب للفيديو ثم الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس باش دائما يوصلكم الجديد ديالنا إن شاء الله. ان شاء الله في هذا الفيديو هذا غادي نشوفوا درس من دروس مستوى السادس ابتدائي نيفو 6 اني دو بريمير من كتاب ميز ابرونتيساج اون فرونسي. اذا هذا الدرس هذا غادي يكون ديال لا ليكتور، غادي نشوفوا فيه لير اون لتر دو فواياج ديال لونيتي 2 لي باج 26 و 27. اذا كما تشوفوا عندنا في الكتاب المدرسي ديالنا عندنا فيه لير اون لتر دو فواياج. قالك افون لا ليكتور نشوفوا السؤال الاول في j'observe et je découvre. كاك observe le dessin que représente-t-il. داك لو ديسان شنو تيمثل لكم؟ اذا تيمثل لينا واحد لونفون ولا واحد الكارسون وهذوك لي غرون بارون ديالو، اذا الجد والجده ديالو. اذا شنو نكتبوا il représente un garçon et des grands parents. بالنسبه للسؤال الثاني قالك à ton avis que fait le petit garçon. اذا كما تشوفوا شنو تيدير لو بوتي غارسون في داك الصوره هذيك؟ اذا تيكتب واحد الرساله. اذا il écrit une lettre. السؤال الثالث قال quelle est la nature de ce document. شنو هو النوع ديال هذا الدوكيومون هذا؟ اذا ce document est une lettre. السؤال الرابع قالك à quoi sert-il. لاش تتصلح هاد لا lettre؟ اذا ce texte sert à donner des nouvelles. اذا تيعطينا معلومات جدادين ولا شي حوايج جداد، اذا فشي رساله تنحاولوا نكتبوهم. اذا نمشيو لجولي اي جو كومبرون، غادي نحاولوا نقراو باش غادي نحاولوا نفهموا ونجاوبوا على لي كيسيون. كما تشوفوا عندنا طونجي لو 20 octobre 2018. Cher papi et mamie, j'espère que vous allez bien. Nous sommes de retour à la maison. Nous avons passé d'excellentes vacances. Vous nous manquez beaucoup. Papa a consulté la météo hier. Nous avons vu qu'il fait beau aussi chez vous à Casablanca. Nous avons passé une semaine à Valence. C'est une des jolies villes d'Espagne. Pour ce séjour, papa a choisi la pension que vous connaissez, celle à côté de supermarché, en face du parc aquatique. Il a fait beau temps. Nous faisons de la marche tous les matins, puis nous prenions le déjeuner vers 13 heures dans un petit restaurant du centre-ville, chez notre ami Jamal. Quel bonheur de s'y bien manger. L'après-midi de mercredi, nous sommes allés au parc aquatique. Il est merveilleux. Nous avons pris en photo les dauphins qui jouent entre eux ainsi que les phoques qui réalisaient de belles acrobaties dans leur aquarium. Nous profiterons de nos derniers jours de vacances à Tanger pour aller visiter la grotte d'Hercule, ce lieu magnifique au bord de la mer. J'ai hâte de vous voir. À bientôt et grosses bises de vos petits enfants Adam et Lina. Adam. إذا كما شفتوا هذه واحد الرسالة اللي كاتبها آدم، كاتبها لي غران بارون ديالهم، كيقول لهم بانهم دوزوا لي فاكونس ديالهم في فالونس وقبل ما يجيو دازوا على طونجي باش يشوفوا مغارة هرقل. اذا غادي نمشيو للسؤال الخامس. قال لك بار كيل فورمول سو دوكيمون ديبوت تيل. اذا لو دوكيمون كومونس بار لو ليو اي لا دات. بالنسبه للسؤال السادس قال لك بار كيل فورمول سو تيرمين تيل. اذا à bientôt et de grosses bises est une formule de politesse pour prendre congé. إذا السؤال السابع قال qui a écrit ce document. إذا c'est Adam qui a écrit le document. السؤال الثامن قال لك à qui s'adresse-t-il. إذا لمن مصيفطها il s'adresse à ses grands-parents. السؤال التاسع قال que raconte le petit garçon. إذا il raconte son voyage à Valence. السؤال 10 قال que représente le nom Adam à la fin de ce document. إذا شنو تيمثل لينا تما؟ Adam est l'expéditeur, c'est lui qui a écrit la lettre et qui l'a signée. والسؤال 11 قال que ce texte est واش une recette ولا un mail ولا une lettre. إذا c'est une lettre familiale qui raconte un voyage. إذا غادي نديرو une lettre. إذا c'est une lettre familiale qui raconte un voyage.
إذا ندوزو je lis et j'écris. السؤال 12 قالك où cette lettre a-t-elle été rédigée؟ إذا فين تكتبات في طنجة. إذا il a été rédigé à طنجة. السؤال 13 قالك où les grands-parents d'Adam vivent-ils؟ فين تيسكنوا les grands-parents ديالو؟ في كازابلانكا. إذا les grands-parents vivent à Casablanca. السؤال 14 قال combien de temps Adam et sa famille sont-ils restés à Valence؟ إذا شحال ديال الوقت جلسوا في فالنس؟ Adam et sa famille sont restés une semaine à Valence. السؤال 15 قال qu'est-ce qu'Adam a fait à Valence؟ شنو دار Adam في Valence؟ إذا il a visité la ville et le parc aquatique de Valence. السؤال 16 قال qu'est-ce qu'Adam et sa famille ont fait au parc aquatique؟ شنو داروا في le parc aquatique؟ إذا ils ont visité et pris des photos. السؤال 17 قالك entoure dans le texte le lieu touristique qui se trouve à طنجة. إذا غادي نحاولوا ندوروا على في النص فين كاين داك لو ليو توريستيك ديال طنجة هو لا غروت ديركول. إذا غادي تدوروا عليها في النص. وبالنسبة للسؤال 18 قالك souligne dans le texte les indicateurs de temps en rouge et les indicateurs de lieu en bleu. إذا تحاولوا تسطروا على les indicateurs de temps باش بالأحمر و les indicateurs de lieu بالأزرق. عندنا بزاف ديال لي زانديكاتور اكزومبل بحال نعطيكم دي زيكزومبل اللي عندنا في النص تما. عندنا لابريميدي، عندنا نو ديرنيي جور، عندنا بالنسبة لي ليو عندنا طونجي، فالونس. إذا هادو وعندنا عندنا لو بارك اكواتيك. او بارك اكواتيك هذا لو ليو. إذا غادي تسطرو نتوما قلنا ب لو روج على لي زانديكاتور دو طون وبالنسبة لو بلو على لي زانديكاتور دو lieu. إذا نمشيو نغيشيمو مون ليكسيك. قالك فالونس هي واحد المدينة ديال اسبانيا، فيل اون اسباني. أن انيمال اكواتيك هو حيوان بحري بحال الفوق، بحال الفقمة الفوق والدوفان بحال الدلفين. ديزاكروبات هما هادوك ديزاكروبات هما اللي تيديرو داك لي غولاد في السما، تيدورو في السما. نمشيو جولي à haute voix. قالك l'après-midi de mercredi, nous sommes allés au parc aquatique. Il est merveilleux. Nous avons pris en photo les dauphins qui jouaient entre eux ainsi que les phoques qui réalisaient de belles acrobaties dans leur aquarium. Nous profiterons de nos derniers jours de vacances à Tanger pour aller visiter la grotte d'Hercule, ce lieu magnifique au bord de la mer. نشوفوا je m'évalue. السؤال 19 قالك souligne les verbes dans les phrases suivantes. aider à quel temps ils sont conjugués. إذا عندنا nous sommes نسطروا على sommes هذا le verbe être فاش le présent de l'indicatif. Nous sommes de retour à la maison. Nous avons passé. إذا عندنا avons passé le verbe passer فاش في le passé composé. D'excellentes vacances. Nous nous manquons. Vous nous manquez. إذا عندنا manquer le verbe manquer فاش le présent de l'indicatif. Beaucoup. Papa a consulté. إذا a consulté le verbe consulter فاش le passé composé. La météo hier. Nous avons vu. إذا عندنا le verbe vivre فاش le passé composé. Quel fait. عندنا fait فاش في le présent de l'indicatif. إذا عندنا le verbe faire pour aussi chez vous à Casablanca. السؤال 20 قالك ces trois informations que tu as retenues dans cette lettre de voyage. إذا trois informations غادي تحاولوا كل واحد غادي يحاول يستخرج لنا ثلاثة ديال لي زانفورماسيون. إذا غادي يكونوا دي ريبونس فاريي. بالنسبة للسؤال 21 دي زانفورماسيون يعني المعلومات اللي قال لهم بحال قال لهم nous avons passé d'excellentes vacances. إذا هذه انفورماسيون يعني نحاولوا تخرجوا ثلاثة ديال لي زانفورماسيون. بالنسبة للسؤال 21 قال comment comprends-tu la phrase quel bonheur de c'est bien manger. إذا شنو فهمتوا من هاد لا فراز هذه؟ إذا que les enfants ont aimé ces repas. وبالنسبة للسؤال 22 la grotte d'Hercule se trouve à quelques kilomètres de la ville de Tanger. Fais une recherche sur ce lieu du patrimoine marocain. إذا نتقلبوا على مغارة هرقل اللي كاينة في طنجة غادي تقلبوا في الانترنت. إذا elle fait une recherche sur la grotte d'Hercule. غادي دير واحد لا recherche في الانترنت على هاد لا grotte d'Hercule ولا مغارة هرقل اللي كاينة في طنجة. إذا هذا هو الدرس ديالنا اللي كان ديال ليغ اون لتر دو فواياج. نتمنى تكونوا فهمتوا مزيان هذا الدرس هذا. نتمنى لكم التوفيق. شكرا لكم. شكرا لكل متابعينا الأوفياء. لا تبخلوا علينا متابعي قناتنا بالبارطاج ديال لا فيديو أكيد إلا عجبكم.
اللي عنده شي سؤال ولا استفسار ولا بغى شي درس جديد من الدروس اللي كنقدمو في القناة ما عليه إلا يتواصل معنا عبر صفحتنا على الفيسبوك، غادي تلقاو اللين ديالها في لابواط ديسكريبسيون ولا ممكن تخليو لينا غير كومونتير. إلى هنا أستودعكم الله وإلى درس جديد وفيديو جديد إن شاء الله، إلى اللقاء.